112 номер. Иртнӗ ҫулта ҫак номерпе республикӑра 30 пин ытла ҫын пулӑшу ыйтса шӑнкӑравланӑ. Паян ҫӑлавҫӑсем хӑйсен ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫын пурнӑҫне ҫӑласси – пирӗн тивӗҫ. Ҫапла тесе пушар хуралӗнче, шыравпа ҫӑлав тата авари службисенче, сывлӑх сыхлавӗнче тата ытти нумай тытӑмра вӑй хуракан калать. Красноармейски районӗнчи Валерий Егоров та 26 ҫул ҫынна пулӑшать. Хӗрлӗ автанпа кӗрешнӗ чухне пӗччен нимӗн те тума ҫуккине палӑртать вӑл. Пӗрлӗхре – вӑй. Ӗҫтешсем кар тӑрса пушара сӳнтерни пӗлтерӗшлӗ, тет вутпа кӗрешекен водитель. Ял халӑхӗ пулӑшать, лайӑх тӑрӑшать. Пирӗн коллектив лайӑх, пӗр-пӗрне пулӑшатпӑр. Килте сменӑра мар пулсан та, ҫемье пушара таҫта тухас пулсан ҫӑлавҫӑна пыраҫҫӗ пулӑшма пӗр-пӗрне. Вӑл енчен коллектив лайӑх. Ҫыннисене кӑна мар, хама та ҫӑлни пулнӑ. Пушара кайсан аманнӑ пулнӑ. Иккӗмӗш этаж сирпӗнсе йӑнсан кирпӗчсемпе хупласа хунӑ та мана. Вара юлташсем чакаласа кӑларнӑ, пулӑшу панӑ. Пурӑнатпӑр, ӗҫлетпӗр паллах. Пӗтӗмлетӳллӗ канашлу умӗн ҫулсерен йӗркелекен вӗрентӗве те Валерий Егоров хаваспах хутшӑнать. Вӑл та ытти ҫӑлавҫӑ пекех ҫын пурнӑҫне ҫӑлнӑ чухне темӗн те пӗлмелле, нумай япалана шута илмеллине палӑртать. Паллах, инкек пулнӑ вырӑна ҫӗнӗ йышши техникӑпа ҫула тухни ӗҫе тата та ҫӑмӑллатать. Ҫулсерен Чӑваш Енре вӗсен шучӗ нумайланса пырать. Ҫак тӗллевпе республика хыснинчен иртнӗ 5 ҫулта ҫеҫ 300 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Юлашки ҫулсенче Чӑваш Республикинче пире питӗ техника енчен пулӑшса пырать. Калас пулать, пирӗн пушарӑн чаҫпа каласан кӑна эпир 17-мӗш ҫулта, 16-мӗш ҫулта пӗлтӗр эпир кунта куратпӑр эпир АЦЛ тепӗр автоцистерна с лестницей ҫав машина пире пӗлтӗр пачӗҫ. Ытти гидравлический аварийный спасательный инструментте пӗр-пӗр ӑсе кашни ҫул параҫҫӗ. Халь каларӗҫ пире тата пушара кӗмелли сывлӑш аппарачӗсем паратпӑр тесе. Ҫӑлавҫӑсен ҫирӗплӗхне 2021-мӗш ҫул пӗрре мар тӗрӗслерӗ. Пулӑшу ыйтакан 30 пин ытла шӑнкӑрав, ултҫӗре яхӑн авари, тар кӑлармалӑх пур. Вут-ҫулӑм ҫулсерен нумай пурлӑха тӗп тӑвать. 1588 хутчен хӗрлӗ автан ташланӑ. Ку малтанхи ҫултан 4% ытла сахалтарах. Шел те, ҫын пурнӑҫне те шеллемест. Улатӑрпа Ҫӗмӗрле хулисенче, Хӗрлӗ Чутай, Шупашкар, Куславкка, Пӑрачкав районӗсенче ку енпе лару-тӑру ҫивӗч. Шывӑн та туратти ҫук. Унӑн авӑрне лексе пӗлтӗр республикӑра 39-ӑн путса вилнӗ. Ҫӑлавҫӑсем нумай ҫынна путма паман шывран туртса кӑларнӑ. Кунта 18 ҫул ҫак тытӑмра тӑрӑшакан Александр Петрушкин тупи те пур. Ҫак таранччен чылай ҫынна ҫӑлнӑ, анчах пӗри асран каймасть, тет вӑл. Мускав кӗперӗнчен пӗр хӗрача сикнӗччӗ. Вара ҫавӑнта ишсе кӗрсе кайса эпир пире чӗнсе илчӗҫ те эп ишсе ҫитӗм те Ӑна хӑтарма пуҫларӑм. Вӑл мана хӑй путара пуҫларӗ, авӑсне ҫивӗч тытса хама путара пуҫларӗ. Вара ҫавӑн пек эпир ҫав мелсене вӗренсе пынӑ май вӗсенчен хам хӑтӑлса юлса ӑна та хӑтарса хӑвартӑм эпӗ. Инкекре хастарлӑх кӑтартнӑшӑн, тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн Александр Петрушкина Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тав хучӗ тата сехет парса чысларӗ. Пӗтӗмпе ҫын пурнӑҫне ҫӑлассишӗн кӗрешекен 23 ӗҫчен наградӑллӑ пулчӗ. Олег Алексеевич хӑй те хисепе тивӗҫрӗ. Вӑл ҫӑлас енӗпе килӗштерсе ӗҫленӗшӗн медальлӗ пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Николай Скворцов.